Dole phaibai de. Dole dole phaibai de. Chini mathai marwnai. Chini mathai marwnai. Tini no rally o dole dole phaibai de. O borok no Roman script sinani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. O borok bai Roman script no sinani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Tiprasani kok Kokborok Roman script dar dar khe chalu ma khainai. Roman script dakti dakti implement ma khainai. Roman script dakti dakti implement ma khainai. Hai khe choba cholinai. Sarik jorabo, tini chwng joto sio 18 tarik, Lembusora Jubotara ni simi, chini Lembusora bazar jora, kaisa himbotok himlaikha. O himbotok himmani karon omono, o mosol rally khlailaimani karon omono je Roman script je chini manthai, chini odhikar je mayang tongmani no twi chwng protest rally khlailaikha. Omo 14 Bujongnagar Wakhinagar ni wngwi luajijakkha. Oro chini block president, YTF, Tipra Motha, TWF tei district president rok phai manjak phaikha. Tei chini o 14 Bujongnagar ni joto amchaini lukurok phai logi rwphaikha. Tini homchang rally ni bisingtwi chwng omono sana muchungo je chini language, chini odhikar chwng tom bai sinai, chwngno yaphar rwdi. Karon ki chwng nijeni India o kaisa fundamental country, o country o tongna khe chini jotoni no odhikar tongna nangnai, ebong chini o chwng o hani malik wngtwi chini odhikar no je o Roman script ni odhikar chini bwsano chwng je Roman script sina muchungmani odhikar no datino rwna wngthung. Omono oboino tini chwng chini phan phunugo. Tipra Motha Party Lembusora Jubotara ni simi Lembusora bazar jora chini shokti prodorshon khaio, ebong ang media ni bisingtwi sana muchungo, tabuk bai chwng Roman script no twi char panch bar no homchang rally khlailaikha, mosol rally khlailaikha, tai ekbar road blockage bo khlailaikha Lembusora amchaio. Next time o sakai chwng teibo brihottor andolon khainai, jate chwng chini manthai maya sak je o Roman script riya sak, chwng indefinite period ni bagwi chwng lamao achuk tongnai. Omono kobwino ani kok oro paithago.